Shalom, salama' melambi' lako kita sola nasang, salama' sitammu mali' lan Renungan Harian Toraya Kombongan Betlehem Tarakan, lan te allo Senin, tanggala' 30 bulan kasera taun 2024. Sipato'ki' ma'kurre sumanga' belanna tumba ia kaboro'na Puang, anna anta'ki' lan kamelayuan batang kale sangbongi lendu'na anta ma'din millik. Lan te melambi' iate ondong pisang bulan nomo lendu'na panganta'na Puang lan te bulan kasera allo iate tampakna ba'tu ma'upu'na allo lan bulan kasera. Dolo jomai la umbasaki' sia la unnannungki' kada maserona Puang, maikomi ta tukku umpamajongan kaleta jolona Puang Matua ta massambayang. O Ambe' mamase lan suruga, lan te allo melambi' iate, rampokan tukku ma'kurre sumanga' jolo mala'bi'mi. Ungkanassai kumua tumba ia kaboro'mi tu mangka unnanta'kan angki ma'din millik sisola kale mana'man lan te melambi' allo iate. Dolo jomai la ussoyanangkan katuoangki, kikamali' tu kada maseromi, la kirangi sia la kinannung. Apa kikanassai kumua kami te to nakabo'kan dosa sia kasalan. Iamoto Ambe' mamase, angki rampo mangaku komba jolo mala'bi'mi, sia mengkamoya mipagarri'kan. Dennoupa anna kuasa Penaa Masallo'mi tu la untuntunkan angki ma'din rangi meloi ondongpi unnannungi sia unnangkaranni ba'tu umpatumengkai te kada maseromi lan allo katuoan mikamaseangkan. Ma'kada-kada mongkomi Ambe' mamase, belanna sakka' sasadiamokan la urrangi tu kadammi. Umpotete Anak kaboro'mi Puangki Puang Yesu, kimassambayang. Amin. Kadanna Puang tu la mendadi garonto' pa'nannunganta lan te melambi' iate, iamotu diala lan mai bunga'na sura'na Paulus lako jemaat dio Korintus, pasala' 7 angka 1 sae lako angka 16. Kadanna Puang nakua, iatu balinna kada pekutana lan sura'mi, melo ke da' mirumbu baine. Apa iamira tu gau' sala, anna pantan la den bainena tu muane, sia pantan la den muanena tu baine. Iatu muane la napogau' tu sipatunna muane lako bainena, susi duka to tu baine lako muanena. Iatu baine tae' napoissan misa kalena sangadinna muanena. Ten duka to tu muane tae' napoissan misa kalena sangadinna bainena. Da' mima'pasitanan, bokoranna ke pada elo'mi, patong malimmi, ba'tu sangapa-apa, anna den kapalambirammi massambayang, mimane sisola sule, da' anna rosokomi deata bulituk, apa tae' mibelai untaloi kalemi. Apa iate kupokada tangia parenta, sangadinna kupatimbangi rokomi. Iatu kuporainna, kukua kenna mintu' tau susi te aku te. Apa pantan sisengaran tu pa'kamasena Puang Matua lako kaleta. Misa' susi te, misa' susi to. Apa iatu to belang sia to balu, kukua lako, melo ke ten bangmi to, susi te aku. Apa iake tae'i nabelai untaloi kalena, melo ke rokkoi rampanan kapa'. Apa la'bi' ia rokko rampanan kapa', na ia ke naballai kamorayanna. Apa lako to rokkomo rampanan kapa' kupakare'na. Apa tangia aku te sangadinna Puang. Kumua da' namentantang dio mai muanena tu baine. Apa ia ke mentantangi la belang bang, ba'tu sisoleanni muanena. Sia iatu muane da' natantang bainena. Na lako tu to senga', akumo te tu ma'kada te, tangia Puang. Iake denni siulu' misa' umpobaine to tang ma'patongan, anna porai tu baine sikari'pian, da' natampei muanena. Sia iatu baine umpomuane to tang ma'patongan, anna porai tu muane sikari'pian, da' natampei tu muanena. Belanna iatu muane tang ma'patongan dipamasero diona bainena, sia iatu baine tang ma'patongan dipamasero diona tu siulu' iato. Iake tae'i nasusi to, inang la kasarembangan tu mai anakmi, apa totemo maseromo. Apa iake mentantangi tu tang ma'patonganna, da'i to namentantang. Iatu siulu' muane ba'tu baine, tae'mo apa unsangkinni lan tu iannato. Apa mangkamokomi natambai Puang Matua tama kasikaeloan. Belanna, e baine, umbara mukua unnissanni, kumua ba'tu la umpamakarimman siako muanemu? Ba'tu, e muane, umbara mukua unnissanni, kumua ba'tu umpamakarimman siako bainemu? Angge indemoto tu pa'basanta. Amin. Sangtan kada tu la mendadi garonto' pa'nannunganta, iamotu dikua ungkareai kale, menahan diri. Siulu' sola nasang taissan sia takanassai kumua, iatu tananan dapo' iamo misa' pa'kamaseanNa Puang Matua lako tolino. Napaden Puang Matua tu iannato, belanna naangga' tu kasikamasean sia kasiangkaran ma'rupa tau lan katuoanna lan te lino. Ditampa sibali-bali duka tu diona olo'-olo', dikua anna tontong memba'ka sabuda-budanna dao te kuli'na padang. Painang sisala tu diona ma'rupa tau anna olo'-olo'. Belanna iake ma'rupa tau, ondongpi to ma'patongan, memba'ka sikamasean tete diona tananan dapo', tu menggaronto' lan kasikamasean sia umpoparandangan passakkena Puang. Dadi ianna den to ma'patongan pasandak salu lako tanan dapo', iamo misa' to umpatuna kalena, belanna umpokedo gau'na olo'-olo'. Iate pa'basanta attu totemo, iamo pa'pakilala lako to ma'patongan dio Korintus, sia lako kita lan te attu totemo. Pa'pakilala anta toyangan kaleta diona kabulittukan, ondonganna pasandak salu. Napomasannang to tang mekaaluk tonna pirang bongi dio Korintus tu penggauran pasandak salu, belanna natumang kamoraian. Ten dukami attu totemo, buda kareba tarangi diona kasitantangan sia kamarussasan dadi lan tananan dapo', belanna pasandak salu. Kilalai, e siulu', kamoraian ba'tu kamasannangan kale manassa mebaa lako kasanggangan. Apara bua'na kamasannangan ke inang tang sipatui pa'poraianNa Puang? KadanNa Puang Matua umpakilalaki' lan attu totemo, kumua anta tontong ungkareai kaleta dio mai kamasannangan kadake sia ma'rupa-rupa kamasannangan lino tu mara unna'panki'. Iatu kita ma'rupa tau unnampuiki' tangnga' sia pa'inaan, untandai tu napa'gagainna Puang Matua. Manassa la tontongki' torro mala'bi' dio olona, ke mangingngarangki' sia tontong umpamadatui tu tananan dapo' nakamaseangki'. La'binna to la tontong payan sia lobo' lu langngan tu passakkena Puang lako to untoyangan kalena dio mai kamaruttakan. Amin. Maikomi ta massambayang. Kurre sumanga' inde kada masero tu mangka kirangi, dennoupa anna mendadi sulo sia bia angki tontong torro madatu lan tu tananan dapo' mangka mikamaseangkan pantan simisa'-misa'ki. Iake dengkan tu mangka tumingka sala, o Ambe' mamase, mangandokan ammi kamaseikan. Rampokan mengkagarri' sia mengkatoba' dio olo mala'bi'mi. Passakkemi tu tananan dapo'ki angki tontong umpogau'i tu nakalo'na pa'inaammi, anna torro madatu tu tananan dapo'na mintu' taummi napomala'bi' sangammi. Massambayangkan ammi passakke dukai te mai mintu' kaunan maringngan lentekmi lalanna te kombongan la diona liu inan senga'. Dennoupa anna ma'din tontong parannu sia bantang lan pa'kamayan tu mikamaseangkan. Katuoangki mintu' taummi lan allo iate kirannuan anna kamu duka la tontong umpassakkei lan liu mintu' a'gan sia rupa-rupa pengkarangan, anna ma'din torro marampa' tu taummi lan te katuoan mikamaseanni. Tondok sia to ma'parentaki kipanganduan duka mati' kalemi ammi passakkei. Dennoupa anna ma'din tontong marampa' tu tondok kinei sia tontong duka kinaa te mai to ma'parenta tu umparentakan. Iamote tu kurrean sumanga' sia pangandoki, pagarri'mi sala budangki sia tarimamokan massambayang, umpotete anak kaboro'mi Puangki Puang Yesu. Amin. Angge indemoto tu kasipulunganta lan te Renungan Harian Toraya. Salama' untengkai te katuoan tu nakamaseangki Puang lan allo iate. Puang passakkeki' sola nasang. Shalom.